bubagra produt CM tamni bagai chaya bukhao tekto jala nangbai jaksini ti prasaro kaisa kok tripri khorang belai kheno srai ke sanamu sungo abo ungkha apti hai obuti hai wansuknai rokni bagino jeng asa bisi romui jeng bini tolawo ma tongo tabogno wansugui naisidi bubagra CM ungya angmani bagai nung sajagya de ungkha eba nung nini gana gini ni bororongni bukhugo khode khana kha tumunu nung bubagra CM ungya angmani no nung sajagya gai tongmani tongkha ke nini saksakni wansumung no nung masalainai nini abde wansumung bai chini dofa thangsagala komorisi ma thangnai tei tumung no nini gana gini ni bororok bubagra CM chaya angmani no sajagya angmani kok khanama tongkha ke a borok bai nung jora tongsani no belai no haksal ungma khangke belai kheno chanai tamni bagi hinke boni kaisa jagao optai wansumung boni jefrufano tongo kotor ungnani wansumung boni thani tongo tei sakno kotor hunai wansukmani abo bini jepa kuna kaisao tongoi tongo thia jeng bible tamman u kokno no jeng srai mano kotor ungna bagai kotoise mangnai hnai tripri khorang age bosaka bubagra buchi basana nangya tamni bagai hinke bubagra boni musung tuino patino khlai tongoi mano hinke tamle but basana na bubagra patino boni musung tui khlai si mano hinke tamni bagai CEM tei CM bo chana na phiaba kabong borok obono wansuko CEM no karai thinango tripra hastini CM bubagra no sarnani phia tripri khorangke abono bo balai chikon khlaisi nugo bubagrani yakbai thangbai snam ja party obo bebag no bubagrani tolawono thangnai u thayo nung ang kebo bubagrani thayo thangai jeng manya au phiaba CM ni thayole nung ang jeng bebag no thangai mano phiaba bubagra produni thayo jengkebo thangai manya abono taklai 2021 ni purno chandra jomatia CM ungui ukok srai ungui thangkha tabuk nung edisino rom yagai bebak tripra hasteno nung romui nai khangke tini TTA edisini CM purno chandra jomatia ungyagai biplop kumar dev ni thayo purno chandra jomatia sogoi khangke bubagrani borom chikone de thang phiaba tripri khorangni mokolokhe bubagrani thai tei bose kotor ungui thango makni maktham social media o tongo sapung hopung dofani mungui kok sawi mang tongo phiaba broni kokno khna kha ke dofa kathalaina kok kalaya dofa supruna kok se kalayo borongni wansukmawo hingkito dofani samuno tangai tongo phiaba teiba bisatei tumungno nai kha ke obo dofano sukrupnai virus ni slai unu kom kok kalaya aboni bagi apti hai kok rokno khunjoro karyagai tongkhangke balai kheno chini dofani lukurokni bagai hamkraini lama nai khapangni tripri tahuktai bukhurok noroni wansumung chini tripri khorani comment box o comment khlai chingna sadi bubagra produt tamo TTA edisini CEM ungui tripra hasteo khasop jagai tongma bai chini dofharo muthang jagai de mano khapangni tripri tahuktai bukhurok norok bai tripri khorang korungui tongna musungo phiaba waisa bai bebak kokno sawi sabaya aboni bagai opti hai kok rokno sung hati barsao waisawaini jeng kok ti sawino tongo aboni bagai opti hai kok mangrok norok sawi manna bagai naicomoi tongdi khnasomoi tongdi tripri khorang tini bagai ahai no hai asu nungsitum jotonono chibai yaphari hambai jotonono